Tuni nikhua hi kum ni masang a chu i gel a hileh, ipi nikhua ham ti chu i he suk kei un. Thil zosia'n phat a nei in, gâlsat phat a um in, kido phat a um in, tu hi kido phat hung kichai a, government tawh kiho phat, negotiation phat hung hi ahi ta ziak chun, tunin VPC thak gel a ka tep nuam chu, hiche lai Tualbung area hi thingphung hileh a bul i hi ding hi tin, hilang Lamka lam, Tuibung lam khu a lehlang ahilo a bah ahi ding hi. Ahi chu i gâl u zong chu hiche Leisang a pat hiche kikâl a hin kipan ahi ziak chun, tuna leh tunin MCA-te haw panlânate haw ahiloleh welfare haksatnate a tu haw ka gel doi in, hichun VPC min in amahaw hi tunin ka ngaituana ka hi e. Amahaw thina leh manna, a tak a amahaw thisan hi mawsa i umsak diu ham? Tunin a dan a chansia i haw hi i lungput a pan i la ua, a tribe in hung dong leu hen, tuni hin Himten kan vangkhua a siang i loi leh chuan, ti hian biakthu va hlan ngal cheu. In nunkhua hrui ang a lo sei in, kan si ta, kan ngai ram dai ah. Khat hau lo in, lawm dingin ka chial ahi. Hau lo le. Puitute'n a tung tai tau a, tunin mun chiat un. Tuni a la mawi ding tate, hial dawn a la chiat dingin ka chial ahi. Ahinla Pathian in eimau ei pui to zel in, hun bangchan hem kum ni ving veng, zia gual a hun i mat zaw nung in, tuni tâk hun a hin